Hello guys, good afternoon everyone. Welcome back to the ITSR Tiprasa YouTube channel. Nai tongnai viewers rokno haino hai tini ni daily life vlog o jotono no kha bai lamsok phiro. Belai kheno emergency samung nangmani bisingtwi no tabuk thana nai tongo chwng Monu o. Tini salsani salono je kunu babe khaina nangnai o samungno. Aboni bagwi school ni hoitoi khai tabuk call khai sahorjakmani bisingtwi no thana naima tongo chwng tabuk Monu o. Chwng tam khaina thangwi tong, norok twrwk twrwk nugwi mannai, puilan sing paithak jora choya kari nai tong hwnkhe. Finally, phai kasok paikha tabuk le Monu hati o. Chwng tamni bagwi Monu hati o emergency samung nangwi phai hwnkha hwnkhe chwng account khuluknani se phaimani tabuk. Puila swkang tabuk SBI o habwi naigra nai. Iko, obo hwnkha hwnkhe SBI ni building. Guys, tabuk swngwi paikha je documents nangmani jotono sai rwkha borok tabuk. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng haino hai xerox dokan thangwi tongo. Xerox khaina hwnna bagwi ta documents. Guys, tabuk Punjab National Bank tolani je xerox dukano thangwi nai naikha, xerox simi wngnai pho, photo hwnkha hwnkhe wngya nai pho tabuk. Hwnkhe photo hwnkha hwnkhe lernai hinwi sawi tabuk kubun dukan thana nai tongo chwng. Photo bo bujakna nango, swkangni photo rok kwrwi khe ba. Matro kaisa se tongo photo, hwnkhe abo bai to wngya nai bwle hai da. Hwnkha hwnkhe xerox simi khai bo wngya, hwnkhe jaga kaisa o no joto wngkha hwnkhe chao ta. Hwnkhe photo hwnkha hwnkhe kubuni jaga bujaknai, xerox hwnkhe o jaga khainai hwnkha hwnkhe to wngya bwle hai da. Hwnkhe kubun jaga thangwi naigana. Guys, Monu bazar o kainwi kaitham dukano thangwi nai naikha. Joto jaga no kaisa jaga hwnkha hwnkhe malik kwrwi pho, kaisa jaga hwnkha hwnkhe xerox kwrwi pho. Hwnkhe tei kaisa jaga phai kasok paikha tabuk hwnkha hwnkhe. Guys, photo rok bujak bai tabuk hwnkha hwnkhe photo tikhlai tongo. Finally, je documents tongmani jotono xerox bo khaikha, hwnkhe nini Aadhaar rok bo tikhlai nakha. Tabuk hwnkha hwnkhe o jagani lam rwsini chwng direct bank o. Guys, iko o dukano tabuk chwng xerox rok, Aadhaar rok tikhlaio, kintu o jaga o je haire khe dam nakha chwngno, mane khoksa se komi riya hai se. Chwng o jaga o 130 taka ra 35 taka phaio hinwi je mwswk de, mwswk no narwgo hai se. Xerox akorok khaiwi haino hai phai kasok paikha tabuk hwnkha khe chwng State Bank o haino hai. Tabuk hwnkha khe bising digi habai nalaini chwng. Guys, tabuk hwnkha khe Mononi nogo kiphilkha, mungsa jaga o phano samung wngliya, joto jaga no thangkha hwnkhe problem, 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 problem mangno. Documents rok akorok jotono xerox khaiwi puila hwnkha khe State Bank o thangkha, State Bank o thamani bo o jaga o kaisa ani mungni jaga o H gwnang hinwi obo miliya hinwi a jaga khai maliya, account create khai maliya. Aboni yagulo hwnkha khe chwng Punjab National Bank o thangkha, a jaga o bo 18 bosor kaiya hwnkha khe wngya pho, hinwi a jaga bo khai maliya. Hwnkha khe mungsa jaga se samung chaliya tini hai se. Chikon se kaisa account khuluknani bagwi se mwswk problem phaio, account khulugwi maya wngo hwnkha khe kwpal hamya no hinchinai bwle he da. Guys, tini haino hai hati kwcharo JCB phai bwthagwi tongphaikha o jaga o. Phasaijak hai se tabuk. Bwswk jam nangkha naini di. Chini hogo twisa hati. Sal brum brum no jam nanglaio hai se. Bwswk khe jam nangkha naidi bwskango. Orchestra ni bagwi announce khai tongo naidi. Chop garma garam tikhlai tongo tabuk, norok nugwi mankha na. Chop serwi tongo tabuk, obo hwnkha hwnkhe sobonar. Chop hwnkha hwnkhe ekmatro borokni dukano simino thokjago ang. Kubuni dukan rogo chop bo emni hwnkha hwnkhe chini hogo twisa hatio aswk phaltaiya. Bong dukano hwnkha hwnkhe chop garma garam phalo hai se sari kwlai kha hwnkhe. Dipor rogo phailiya, tei phung rogo phailiya. Just sarigo simi se mannai bongro garma garam chop. Hwnkhe chainai gana kaisa chop. Ekta dilei to oibo. Eko naidi. Finally sok paikha tabuk garma garam chop hai se. Kaisa se chana rang kwrwi, kainwi ri phaikha. Boron rang manwi rwsinai ang. Abo se kok khe. Ekta khaitei phatapati, duita aina dilaise, ekhon koi theke teka dimu? Na, na, ebabe hoito na. Bhagya jodi jaiga ami. Bhagya jodi jaiga edige Kumarghat, edige. দেশের মানুষ ভাগ্যে গেলে আবার Logo logo kutung kutung tabuk serwi naman no obo. Belai thokha. মাংস আছে নি ভিতরে? হ্যাঁ। ওই মাংস মাংস নাই দেখি। আছে তো। মাংস বলি যায় না, দিতে দিবে না, কিন্তু মাংস ছাড়া তো বানাই না। মাংস কমাই লইছে মনে হয়। সব কিছু তো মাংস। Gari o bura khoroksa bai malaikha o jaga belai kheno boyosko hai je. 90 cross rok khaikha. Kun rokom jowan khai wngjak tinle hai se. Kolom rok rijak. Koi ko. Oyang kunani tupi hungjak. Tupi khulugwi naikha hwnkhe bwkhanai tengsa kwrwi kha bini. Bwkhanai tengsa rutugwi mankha hwnkhe. Rang lak kaisa rwnai hinmano bini rutugwi maya hai se. Khosai simi tongo kisa, abo duplicate lagaimani.